Ven, Tommy. Tommy, una foto. ¿Y qué pasa, chicos? Estamos aquí en un nuevo video. Y sí, chicos, estamos aquí en Pendejo Crash con Tommy. Saluda, Tommy, saluda. ¿Qué pasa, como? Ese grito fue muy masculino, pero bueno. Vamos, Tommy, vamos, sígueme. Si vienen estancado. Casa, pero bueno, vamos. Abajo. Está bien pinche fea esa casa. Está hecho bien cuadrada, como que no le tiene. Puente. Aquí está, oye. Pinche mierda. Como tu canal. Ven, Tommy. Tommy, El pequeño delfín. una foto. Compañero. A la vez. Ya vamos a terminar el video. Y sí, chicos, ya vamos a terminar el video. Y ya unas palabras que puedas decir, Tommy. Unas palabras sabias tuyas. Estancado. Sí, ya sé que es tu canal, pero bueno, ya. Abajo estará el canal de Tommy para que dejen su dislike y no se suscriban. Y ya pues, y eso era todo. Nos vemos hasta otro video, chicos. Chao. Bye.